Anŭn mơ̆ng anai alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla anih tơčĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơguah anai lĕ jing hrơi anai mơi dŏ pơ Thái anai lu mơta tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt. Yua dah mơ̆ng čar Thái anai ƀu djơ̆ tui hăng lŏn tơpơngư tơdih ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, tơlơi anai mơi pơdŏng đĭ asăp tlông blŭ ruă ruê. Yua rĭm hrơi mông kơpul gơmơi ruă ruê đĭ kơ tơlơi sat, kơ tơlơi hơdip ta ƀơi lŏn anai, tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan phung roh. Ñu tui ngă sat, laih dơ̆ng tui pơrai kơ ană ƀôn sang ta djăp anih, djăp plơi, djăp kwar. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơtă, lu anih, lu mơta, lu kual. Brơi ih thâo mưn met wa ayŏng adơi ah. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, ayŏng adơi tơdruă čar Mi, ƀôdah čar Prăng, ƀôdah Thái Lan, ƀôdah hmâo tơlơi rơnŭk rơnua laih, tơ ih anai mĭn tơ anŭn hmâo ôh. Mơi dŏ tơlơi tơnap tap mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua dah kơ lĕ lu ƀing pơ Mi dih ƀu djơ̆ lŏn čar plơi pla kơ ta pô ôh, abih bang. Hlơi pô ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn đôč, ñu lĕ ñu dŏ čar Mi ñu mơak. Hlơi pô ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn đôč, ñu lĕ ñu dŏ čar Thái ñu mơak, ñu lĕ hmâo ôh. Dŏ pă ih dŏ pă ih nao, ih ngă kah ih ñu hmâo ƀơ̆ng. Dah ih dŏ Việt Nam kar kaĭ mơ̆n met wa. Ih či čoh mơ̆ ih hmâo ƀơ̆ng. Ƀu hmâo pô, ta hơdip ƀơi lŏn anai Ơi Adai ñu pơjing ta hmâo pô dram gơnam hơget ôh, ta hmâo đôč. Ta khŏm hmâo tuh drah ƀlĕ ih hŏ ta mơ̆n, ta hmâo hŏ, hmâo ƀơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ayŏng adơi đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai yua ƀu thâo anŏ ngă ôh met wa. Đuaĭ yua kơ tơlơi arăng ngă sat anai. Đuaĭ lŏn ala ƀu hmâo anŏ ngă, lĕ đuaĭ arăng či mă krư̆ kơdơ̆ng. Yua anŭn anai đuaĭ. Đơđa lĕ ƀing ayŏng adơi ta dŏ čar Việt Nam đơđa lĕ pơmĭn lĕ đa ƀuh anŏ čar Mi yơh mơak. Hmâo asơi huă ñu ƀơ̆ng. Đuaĭ Thái Lan yơh mơak. Hmâo asơi huă ñu ƀơ̆ng, pap ñe met wa, tơlơi anŭn ih anăm hmư̆ ôh, tơlơi anŭn abih bang bruă. Ƀu hmâo anŏ mơak ôh. Lŏn čar ta pô khă dah rin, khă dah pơdrŏng, khă dah tơnap. Ăt lŏn ala plơi pla kơ ta pô mơ̆n. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơtă kơ ƀôn sang met wa plơi pla ta. Ƀing ih khŏm nao, khŏm rơbat, khŏm pơdah kơ abih bang bruă tơlơi hơdip. Tơlơi pơtă anai lĕ ƀu djơ̆ ƀing ih, mơi pơtă ƀơi ih kiăng kơ prŭng. Nao hil nač, nao čăm piêng kơ phung roh ôh, mơi kiăng tơ ih hiăp đĭ kơ tơlơi sĭt nik hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn, anŭn mơi dŏ anih ataih anai lĕ mơi pô mơi thâo ƀuh ôh tơlơi Yuan ngă sat ih met wa. Kơnơ̆ng tơ ih pô ih ƀuh, ih pô ih thâo, mơi kơnơ̆ng kơ hmư̆ asăp mơ̆ng ƀing ih brơi kơ mơi, mơi ruă ruê đĭ. Anŭn hrơi anai lĕ biă mă ñu pơ sang kơ anai mơi kiăng pơdah đĭ mơi dŏ pơ sang. Samơ̆ hrơi anai lĕ pơiă hlơr rai pap ñe met wa, jing kơ rai pơ hma anai. Rai pơ hma, rai pĕ ñam đah. Rai anŭn đah dơ̆ng kiăng hmâo tơui angin biă dŏ pơ hma anai. Mơi dŏ pơ sang ƀu anăm ôh pơiă đơi. Pĕ kuăt, hlơr pơiă kơ kuăt mơ̆n met wa. Yua anŭn tơlơi anai anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ hmâo tơlơi mă mơ̆ng lơ 10 dơ̆ng mơ̆n. Blan 3. Hmâo arăng črông sai mă mơ̆ng 9 mông truh pơ 12 mông mlam. Arăng mă bruă hăng tơlơi ñu thâo, ñu pơhiăp tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn thảo luận kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn ană mơnuih mơ̆ng tơña, laih dơ̆ng geh găl hăng tơlơi phiăn tơlơi đaŏ. Anŭn tơm dih lăm lơ 3, blan 3, thun 2022 anai lĕ, ta hmư̆ laih, abih bang hlơi pô tui duah tui lăng. Tui grup tơpul ta anai mơi ka hmâo pơdŏng đĭ ôh tơlơi ruă ruê. Yua dah hmâo tơlơi lu tơlơi gun tăk. Bruă anai ƀôdah bruă adih. Anŭn tơ kâo pap ñe, ană tring plơi pla đa hiăp, iâu đa lĕ kâo hmâo mă ôh đa, yua lu bruă. Anŭn kâo lĕ tơdah kiăng hmâo mông lĕ, ƀơi kâo hiăp mơ̆ng grup đôč. Kah ta hmâo, dah hiăp mơ̆ng hơčâo anai sĭt nik ta hmâo. Trường hợp mă pơhiăp Yuan lĕ pap ñe hŏ. Pơhiăp Yuan lĕ trường hợp ta lĕ čĕč mač đôč yơh, ƀing gih iâu khẩn cấp. Tơlơi arăng čăm piêng, tơlơi arăng mă hă, ƀôdah tơlơi lŏn ala hă. Anai adih anŭn lĕ, mơi hmâo dành thời gian, ƀôdah ih lĕ hlâo, mơi kiăng hmâo bruă pơhiăp, ƀôdah čih hră hlâo. Tơlơi čih anai lĕ, hă anai tơ tui kâo Facebook kâo pô anai tơ ih ƀuh laih, tơ kâo ruai mơguah anai mơ̆n. Lu arăng yai yanh. Samơ̆ ih iâu hlâo, ƀôdah ih čih, kâo kiăng hiăp, ƀôdah kâo kiăng pơdah bruă anai, bruă anai. Anŭn kah tơpul kơmơi hmâo tơm mông, laih dơ̆ng brơi hiăp, laih dơ̆ng mơi či hiăp, mơi iâu tơ ih, laih dơ̆ng ruă ruê kơ̆t kơnuk kơna ñu ngă. Pơ ƀôn sang ta dŭm čô, tơlơi tơnap tap, laih plơi pla đuaĭ kơdŏp, plơi pla đuaĭ pơ adih, đuaĭ pơ anai dŭm čô. Anŭn kah mơi tơm mông. Anŭn, tơdah ta kiăng tơña hăng tơlơi pơhing phrâo anŭn lĕ kơ̆n hmâo một group. Čơrê ta lĕ tơpul, một tơpul čơrông sai bruă anŭn kah, ta ƀuh yơh, abih bang ƀơi bruă ƀơi găl, ƀơi djơ̆, bruă kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Tui kơ hmâo ruă ruê lĕ, tơm brơi, tơm dih, ƀing ih thâo ƀuh klă. Arăng tơ mă bruă kơ ta ră anai lĕ. Ƀu djơ̆ ta tui Ơi Adai brơi kơ ta anai lĕ mĕt wa ayŏng adơi. Ơi Adai ñu dưm lu hơdră lu mơneč đa hmâo mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa ta ñu ƀuah. Hiư̆m pă lĕ, ƀing lĕ dŏ sang krư̆ pơmă. Ñu ƀu truh ôh čar Mi, ƀing dŏ sang krư̆ pơmă, đa lĕ dŏ ih pơ sang, ƀu nao pơ čar pơtih pơ anai ôh. Anŭn yơh đa. Yua anŭn anai tơlơi anai kâo kiăng lĕ klĕ ayŏng adơi plơi pla mĕt wa. Ƀing ih anăm tơwăl. Lĕ anăm prŏk ƀuah lŏm ta abih bang bruă hơdră, Ơi Adai lĕ ñu hmâo hơdră, ñu dưm kơ ih. Tơdah ñu brơi ih dŏ pơ plơi pla, ăt ñu hmâo hơdră kơ ñu mơ̆n. Tơdah ñu brơi ih đuaĭ Thái Lan, ñu hmâo hơdră ih mơ̆n, hmâo hơdră ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu kiăng dưm bruă ih, bruă hơget ih ngă. Laih dơ̆ng tơdah ñu bơyan ih čar Mi dih, ñu hmâo hơdră ñu mơ̆n. Yua tơ anŭn abih bang bruă ta ƀuh hmâo ƀuah sa mơta tơlơi ôh. Ră anai lĕ ta ƀu djơ̆ ƀuah pô dih, ƀuah pô anai, ta ƀuah phung Yuan sơsel. Mă mơ̆ng sơđai ha blan dua blan truh thŭn pơ anăp. Tơlơi hơdip hăng Yuan ƀu hmâo tơlơi mơak sa mơta tơlơi ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơdah ƀơi kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta kơ dŏ pơ rơngiao anai lĕ pơhiăp anai yua hmâo angin. Lĕ mơak mơ̆ čar Thái anai lĕ jing pô hma. Jing kơ ruă ruê anai. Hăng ƀơi brơi ƀôn sang, ană tring ta thâo mưn, thâo krăn. Mrô sa, ƀing ih anăm ƀuah ôh kơ tơlơi hơdip ta rĭm čơmông. Laih mrô dua, ƀing ih khŏm pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh găl, hăng hiăp. Tui lu ayŏng adơi ta lĕ pơ Mi hiư̆m, pơ Mi ta bruă hơget ñu ngă, ƀu ƀuh pơ dih ƀuh pơ anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ñu lĕ luh hăng tơlơi plư, yang sat ñu ngă hơdră, ih ƀuh mơ̆. Yang sat djơ̆ mơ̆ ñu dŏ pơ čư̆, ƀôdah dŏ pơ ia. Ƀôdah dŏ hăng rơngit. Yang sat anai ñu dŏ tar ƀar mơnuih, ñu ƀu brơi ih ngă bruă hiam ôh ayŏng adơi. Ih thâo hơdră yang sat, ñu ƀu thâo ƀu brơi ih gum gôp, ñu ƀu brơi ih thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Thậm chí ƀơi dŏ pơ Thái anai kar kaĭ mơ̆, ayŏng adơi ta mă bruă lĕ, mă mơ̆ng sa tŭ hrơi năm, anai yơh. Samơ̆ ôh, hrơi năm đa ñu kiăng mă bruă mơ̆, čô ñu mă bruă anŭn đa pơh jơlan, đa pơh sang, đa ngă gah Yuan pia xây dựng anŭn. Đa thợ mộc, thợ hồ anŭn lĕ. Ñu mă bruă hrơi tơjuh ñu tăng ih đa, tăng prăk, đa lĕ tui hrơi sa lĕ, ih mă bruă hrơi lĕ 500 đôč, hrơi sa. Truh hrơi năm. Samơ̆ hrơi tơjuh anŭn ih mă bruă ñu tăng prăk ih đa truh 1000 đa. Yua anŭn, anai pơ Mi hmâo pha ră ôh mĕt wa kar kaĭ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai tơdah ta ƀu thâo răng kơ ta pô. Ta ƀu thâo mưn kơ ta pô. Ta kơnang kơ tơlơi prăk, ta kơnang kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơsam đơ ƀơ rơgao đơ lan sing ta wơr bĭt Ơi Adai yơh. Mơ̆ng anŭn yơh ta wơr bĭt Ơi Adai pă ñu nao. Lu hơdră ñu pia jơlan hăng tơlơi soh sat. Yua anŭn anai, abih bang, laih pơ Mi, laih pơ Prang anŭn lĕ Ơi Adai ñu pia yua ta mĕt wa, ayŏng adơi, ñu kiăng ta djă bruă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu pia yua ta čar dih čar anai, ñu kiăng ta ƀu djơ̆, ñu kiăng ta dŏ pĭt ôh. Ayŏng adơi ah, mĕt wa, ƀing ih ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih. Brơi ih thâo. Hlơi thâo hmâo, hlơi hmâo tơlơi thâo. Brơi ñu čuh alum kơ ană ƀôn sang. Hlơi ñu hmâo tơlơi pơmĭn, brơi ñu gum gôp, ĭt hră, pô kơnưl mă bruă. Laih dơ̆ng hlơi ñu hmâo pran jua, ñu pơyơr prăk mah kơ mơnuih ƀôn sang tŭ kơ tơlơi tơnap tap ră anai. Lu anih ngă sat. Ƀu djơ̆ ta lĕ ƀuh kâo brơi mă ayŏng anai kâo ngă hiam, brơi adơi adih kâo ngă hiam hmâo ôh. Ih ƀu hmâo dram gơnam tơ mơ̆, ih čuh alum bĕ mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Ih pơdah bĕ kơ tơlơi Yuan ngă sat kơ mơnuih ƀôn sang ta. Mă mơ̆ng thŭn tơ ih đuaĭ. Yua anŭn anai kâo ƀuh lăng đa lĕ mŭt gah dih, lĕ tơpul dih, mŭt tơpul dih, tơlơi anŭn yơh. Ta ƀu hmâo lŏ jing bruă ôh. Anŭn kâo ƀuh ih Than hiăp pơ čar Mi tơ mơ̆n. Ñu ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta dŏ čar Mi tơ ƀu hmâo tơlơi kơ gum gôp. Ngă dih pơkah dih, ngă dih ngă anet pơkah anet, ngă prŏng pơkah prŏng. Yua anŭn tơlơi anai yua ñu kơ kơt lĕ, yua anŭn kơ abih bang mơnuih ta lĕ ñu ƀu hmâo pơmĭn ôh. Ñu wơr laih anŭn arăng ngă sat. Anŭn anai mơ̆ng Việt Nam dih ta thâo laih, ta đuaĭ lŏn ala, ta dŏ lŏn tơpơngư tơ dih ƀing Việt Nam Yuan phung rŏh. Ñu ngă sat đa nao krư̆ đa, đa lĕ čăm piêng đa djai sang krư̆ đa, đa lui mô̆, đa lui ung. Đa lui rai drơi mơ̆ng sang krư̆ yơh. Hiư̆m pă lĕ pơmĭn lĕ nao kâo nao pơ Mi tăm kâo ngă bruă kâo djru kơ mơnuih ƀôn sang pô hlơi thâo anŭn kâo pơdah lĕ kâo pơdah kâo djru ngă hră gum gôp yơh. Anai kah mơi djru kơ mơnuih ƀôn sang. Samơ̆ nao hiư̆m pă lĕ hăng tơlơi prăk ih đa. Đa anŭn mă mơ̆n anŭn tơlơi lĕ hăng anŭn tơlơi prăk đa lĕ lui kơnung djuai, lui amĭ ama, lui ayŏng adơi. Mơ̆ng anai hiư̆m pă. Đa pô pơdih ană biă ñu pô kơnh, tơlơi Jrai kăn thâo lĕ wơr abih yơh, tăp năng yua tơlơi Mi yơh. Anŭn tơlơi anŭn mơ̆ng pă ñu tơbiă. Yua tơbiă mơ̆ng ta pô amĭ ama ơi yă. Pơ ta Jrai lĕ ta ƀu thâo ôh tơlơi Jrai. Ta Đê lĕ ta kăn thâo lĕ mơ̆ tơlơi Đê. Hơget ta či jing. Yua dah arăng tơ mă bruă hơnai phong tục Yuan pia anŭn. Tơlơi phiăn đa Jrai pia ta. Yuan pia phong tục tập quán anŭn. Ta ƀu dưi wơr ôh. Tơdah ta wơr hĭ tơlơi anŭn čơrngă kơ lŏn ia kơ ta pô. Ơi yă. Plơi pla kơ ta pô. Anŭn nanao, nanao, kơmơi pơdah đĭ asăp Jrai News Free anai nă ruă ruê kơ tơlơi lu mơta, kơ ană čư̆ čan ƀôn sang ta. Lĕ wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam kar kaĭ mơ̆ gah anih huyện Ia Grai, dêh kơ Kon Tum. Hơnai ƀu hmâo hrăm tah tơlơi Jrai, ta lui hĭ yơh, yua hrăm tơlơi Yuan sel, Yuan ñu hŏk tăm yơh. Tăp năng hăng anai kơnơ̆ng ƀing đaŏ đĭ yơh, ñu thâo răk pơhiăp Ơi Adai, hiăp tơlơi Jrai. Lĕ mơ̆ng ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Mă mơ̆ng sơđai, 2 thŭn, 3 thŭn. Hiăp tơlơi Yuan abih tăp năng ƀu hmâo yua tơlơi Jrai dơ̆ng tah. Pơ lĕ nao hrăm hră, nao hrăm, lĕ nao hŏk dơ̆ng. Ih ƀuh hĭ tơlơi pơhiăp anai, yua laih anai. Pơ nao črông sai lĕ nao họp. Ƀuh yơh. Ta lui, pơ ta lĕ nao đĭ teh, đĭ xe dơ̆ng. Yua anŭn ta wơr, ta lui ƀu brư̆, mơ̆ng anŭn anai Yuan ñu áp dụng ñu wơr. Ñu kiăng lui ta lui abih kơ tơlơi pơhiăp kơ ta. Anŭn ta rơngot ƀơh kơ mĕt wa, ană čar kơmar, kơ ană plơi pla ta ră anai. Mă boh kwar ta anŭn lŏn tơpơngư dih. Yua anŭn kơmơi dŏ ataih anŭn mơi ƀu thâo nao ngă ôh ayŏng adơi ah. Kơ abih bang kâo pap ñe tơ ih, abih bang ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi rŭng răng sai huă. Ñăm ƀơ̆ng, laih dơ̆ng lu tơlơi kơman tưp. Laih dơ̆ng hmâo lu tơlơi kơƀah lŏn ala bruă ngă. Hơnai lĕ bruă ta brơi tăm dih anŭn kâo pơdah mơ̆, bruă hrơi anai kâo pơdah mơ̆. Gah Dak Lak, Ƀuôn Čuê. Yua kơ lŏn ala. Yuan plư mă đom nư mơ̆ng blung, Yuan plư kiăng mă lŏn ala kơ ta pô. Anŭn anai gah tui gah anih Ƀuôn Hô anai, hơnai lĕ ñu čơ năm ai, pơkiăng năm ai yơh, pơkiăng anŭn kơ tơlơi ñu yua trụ điện năng lượng anai, điện quạt gió ñu anŭn, ih ƀuh yơh. Djăp kơ Trung Quốc, Đài Loan ñu lĕ, ñu ngă anŭn kơ ñu ngă. Ană plơi pla ta ih thut thoi yua. Ih ƀuh yơh, ñu sĭ čar dih, sĭ čar anai, ñu mĭn ñu lĕ, ñu ƀu ƀơ̆ng krăp kơjăp năm yơh. Samơ̆ tương lai ñu ƀu thâo abih ană plơi pla ta, thut thoi yua. Yua anŭn đơ lŏn tơpơngư ta, mơ̆ng blung hlâo lĕ kơt ñu, ñu tŭ kơ ngă thủy điện yơh. Dăp lŏn ala, dăp hma pơdai kơ ană ƀôn sang ta dŏ mơ̆ng plung pơnoi, mơ̆ng plung, mơ̆ng čroh hnoh. Đuaĭ pơkơdư, đuaĭ pơčŭ yơh. Ta hmâo lŏn, ta hmâo sang ngă ta đah, đuaĭ dŏ dŏ ča. Ră anai lŏn ñu abih, ñu ngă đập thủy điện abih, ñu ƀu thâo nao ngă dơ̆ng tah, kơt ñu ngă hơnai. Pơlĕ đa điện, ñu yua anŭn quạt năng, quạt anŭn, quạt gió anŭn dơ̆ng. Quạt angin anŭn lĕ ñu kiăng sĭ čar dih sĭ čar anai, ih ƀuh yơh. Anŭn mĕt mông anai, bơni kơ ih mĕt wa, ayŏng adơi pla ƀing ih mơ̆ng krăp lăng kâo ră ruai ƀiă mơnit mông. Ră anai lĕ kâo rai pơ hma, rai ĕp ñăm. Kâo dŏ pơ sang pơiă đơi ayŏng adơi ah. Anŭn kâo kiăng pơtă kơ mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi, wơ̆t ƀing dŏ pơ Thái, wơ̆t lŏn čar dŏ pơ anih Việt Nam. Lŏn tơpơngư mơnuih Đêga ta, hmâo tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, yua kơ tơlơi hơdip lŏn ala. Yua dah rơnŭk anai ră, rơnŭk arăng tŭ mă bruă. Tơpul ta tŭ mă bruă ră anai lĕ, abih bang bruă pơdah hlơi thâo anet, ta anet thâo pơdah prŏng, prŏng. Hlơi ƀing ih anăm hmư̆ ôh pô lĕ tơpul anai djơ̆ pô anŭn tơlơi anŭn lĕ pơkah phung tơ ih đôč, ƀu hmâo sa mơta tơlơi kơt ôh, mrô sa. Dua, ƀing ih anăm hmư̆ ôh tơlơi hiăp tơdah arăng lĕ ih ngă bĕ ngă bĕ tơlơi anŭn arăng pret ih ayŏng adơi. Bruă anŭn mơi kiăng tơ ih hiăp. Kơnuk kơna nao pơ sang ih, ih pơlĕ tơ ñu, mơi kiăng lŏn ala kiă kriê kơ mơi pô, mơi ƀu thâo tơ ih ôh. Yua dah mơi dŏ ih, ih thâo khăp ƀu thâo wai lăng kơ mơi ôh. Ih hiăp mơsĕ anŭn. Anai ñu tlâo mơta anai ñu tơlơi anai, anai ñu kơnuk kơna ƀu năng nao krư̆ tơ ih ôh anai ñu. Rĭm čô tơ ih hiăp mơsĕ anŭn. Yua anŭn, tơlơi anai kơ mơi kiăng pơtă tơ ih, abih bang ih thâo kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ta. Wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi ôh met wa, ayŏng adơi plơi pla. Ƀing ih dŏ pơ Mi dih. Ơi Adai brơi ta tơ ih nao pơ Mi dih, ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi tơ ih dŏ pĭt ôh. Ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi tơ ih nao blơi lŏn Mi anŭn ôh. Ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi tơ ih ƀơ̆ng pĭt mưč mač kơ ană ƀôn sang ta ôh. Ơi Adai brơi tơ ih kiăng tơ ih mă bruă kơ ană ƀôn sang. Ơi Adai brơi tơ ih kiăng tơ ih nao gum gôp hăng tơpul mă bruă prŏng. Pô hlơi thâo hră, pô hlơi thâo Mi gum gôp tơgơ̆. Hăng tơlơi pơmĭn bruă ngă ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai, mơi pơ anai mơsĕ mơ̆n. Mơi pơ anai gum gôp hăng pran jua. Mơi ƀu hmâo lăng kơ tơlơi rơgơi, mơi lăng kơ bruă ngă ră anai. Wơ̆t ană ƀôn sang ta pơ anih lŏn tơpơngư Việt Nam, wơ̆t pơ Thái anai tơlăng pơ Mi dih. Yua dah ră anai arăng mă bruă tui kơ lĕ lăm pơ Mi anŭn lĕ. Mi ñu ƀu thâo ƀing pô phat kơđi, ñu ƀu thâo phat kơđi ƀing dŏ pơ Mi ôh. Ñu phat kơđi ƀing đuaĭ kơdŏp anai. Ñu phat kơđi ƀing lŏn ala Việt Nam dih arăng dŏ ngă sat anai. Anŭn kâo pơhmutu sa čô mơnuih ia anai ia drao. Yuan iâu bác sĩ anŭn. Ƀu djơ̆ ñu anai tlŏ ia drao ƀing mơnuih arăng pral ôh. Ñu tlŏ ia drao ƀing ruă duăm met wa. Anŭn mông anai 16 mơnit lah hlâo abih mông kâo pap ñe met wa. Hmâo mơnit mông kâo ră ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo anai. Kơ tơlơi dah Jrai New Free. Bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái Lan, wơ̆t Campuchia, wơ̆t pơ Việt Nam, tar ƀar anih mơ̆ ƀuh kuat Tây Nguyên. Kâo hơ̆k mơak ƀing khăp lăng. Bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla. Khăp ƀing ah.